Da·alba anga adha kg cake-ko tarina gita am·enga, orange cake, indiba anga ia orange cake-ko tariengon orange essence-rangko aro fresh orange-rangko jakkaljawamo. Da·ode baking powder-de ian angni jakkalrongbewalgita chamos chonpretgipao chamos 2 adha. Iako name dake moe ra·enga, maina moidarang bitin dakenchim ong·ode aro baking powder-rang bitin dakenchim ong·ode, indake moe ra·oara namamo, bitin dake dongjawa, sra·emna ong·katgen. Una mona gita nangaia, pil·sa gitara moilarangko man·animin namamo, moilarangko cheke ra·na gita nanga. Ian da·ode moidaming baking powder-ko moe ra·manaijok adha kg cake-na. Da·ode butter-kode 100 gram-ko jakkalenga. Ia 100 gram-ko jakkale tariange, iade da·ode ding·baengahani gimin butter-de an·chingni room temperature ong·a ong·ode dike chijimaijokmo. Uni gimin ian tik-tak namchacha, agreba rakja, agreba nom·ja. Chiniming dokna gita bilongen nama, iakode jrongatna gitaba nangjajok. Angni tariani method gitade namaiaha. Chinikode 60 ml, 90 ml jakkalange chinikodemo. Da·ode chiniming butter-ko name dake spoaona doke ra·anggen. Ian skanggipa changna anga orange essence gri aro fresh orange-rangko jakkalgija vanilla essence-chi anga cake-ko tariangenga. Similama similjawama, namama namjawama, video-ko nina sikgiparangde bon·emingna niangbomo, skip ka·gija, similama similjawama, namama namjawama, anga na·songna ja·mano aganatgen. Da·ode ian chiniming butter dokade gipokaiaha, ia na·songba nikenggenmo, chiniming butter dokgimin namen spoaiaha. Aro man·a ong·ode ina bateba dokna gita man·amo. Anga beater tisa problem ong·enga, uni gimin name dakede dokna gita man·jaha, ian ong·aijok, gipokaiaha. Da·ode anga iano do·chiko dal·dal kal·ako ronggni jakkalangenga. Adha kg cake-na dal·a chonaniko ra·enga. Ian dal·kala ong·ode ian rongsa chonkalako dakemna ra·emna angade tarirongaiamo. Ian orange essence-rang dongja. Anga da·alde vanilla essence-ko on·emingna orange cake-ko tariangenga. Toama tojawama, namama namjawama, video-ko skip ka·gija joljol niangaibomo. Da·ode do·chikode rongsani ja·man rongsa dakesa anga iano doke ra·anggen. Skanggipa anga egg white-ko doke ra·ange, ja·mano egg yolk-komo direct dokgipode butter angni tarirongani method gitade maiba jawamo chigrang angode cake so·op kal·ja, dakpile name ong·kat kal·ja, uni gimin name dake spoemingna dike rang·tiktik dakean dokna nanga. Gimikan an·tangtangni tariani gita tariengamo, tariani method dingtang dingtang donga, gimikni ra·an dingtang. Dakena dudkode anga iano 80 ml jakkalangenga. Dudko 80 ml jakkalangemna ino maming anga orange cake-na krae color-rangkoba on·angjawa. Ian angni simple vanilla sponge-ko tariakosan anga mesokatengamo. Da·ode anga iano moidako on·ti on·ti on·emingna nonge ra·enga. Iakode dingtango beater-chi beat ka·o tangsrisajana gitasan anga iako chamoschi alamala nonge ra·enga. Dudkoba ian on·tiprak on·tiprak dakemna on·jolatenga. Da·ode ian on·ti on·ti nongemingna je moida donggipakoba anga iano skobatangjok. Da·ode ian dudkoba last-gipa skatjolengaha. Da·ode ian on·tisa nongataigeno. Da·ode ian ong·aigenok nongatade. Da·ode anga beat ka·angskaigenokmo, beater-chi doke ra·angskagenok. Name dake so·omna gita, rinokna gita. Ong·jade agre ru·uteba dokna nangja, aro agre namgijaba dokna gita nangja. Ian tik-tak ong·e dokna gita nangamo, so·om so·om dakemna. Agrepile ru·ute dokoba gangpoja, cake gangpojawa, agre overbeat ong·jokode. Uni gimin agre ru·uteba dokna gita nangja. Ian kali mix ka·na mangmangsan nangaiamo. Da·ode ian changsatai cho·bilataniko nongataigen. Chamosrango ma·bakgiparangkode rikote ra·na gita nanga. Dingtangode uan chamoschi an·chingara maibaigen, tariaigen, unode man·degenmo. Ian da·ode ong·aiaha, cake dokade matchotaiaha. Da·ode ian joljol cake tin-ko tarie ra·angskanok. Anga iano cake tin-de anga 5 ml-ko jakkalangenga. 5 inch molko ml ine anga 5 inch molko jakkalaha. Iano butter paper iade pa·ani gimin anga iano on·tisa butter paper-kode chatkale on·atenga. Iade on·tisanan kamangaia. Uni gimin chatkale on·atenga. Iako anga 180 degree-o 30 minute-nan bake ka·aigenmo. Agre ute ka·na nangjawa maina pa·a iara, cake tin-ara man·a ong·ode, steel-ni maibarangko pa·gipaode jakkaljao nambata, aluminium-ko jakkalo nambatamo cake tin uasa kamningja nama. Da·ode ian air bubble-rangko wate galemingna anga iako bake ka·atenga. Ian da·ode anga bake ka·manakosan mesokataijok, da·ode ian cake-ko name dake ka·sinatnade man·jawaha maina anga somai dongjamitingo tariani gimin. Aditasan ka·sinataijok. Ia adita ka·sinatani ja·mano anga da·o layer ka·ataigenok. Iako anga two layer-san dakaigen, three layer-ba dakna man·a. Indima anga two layer-kosan tariemna ra·aigenmo. Agre pa·e tarijawa, chittikal·e tariataigen. Ian tiktak namaia. Half kg-de. Pa·kaleba tarina gita man·a. Indiba gimikan an·tangtangni sika gita namnika gita tariataibomo. Indiba nike two layer-rang dakenchim ong·ode cream-ko on·tisa chittikal·eming on·o nama. Da·ode ian cake ning·achiko mesokatna aro on·tisa taste ka·e mesokatnamo. Cake-de bilongen namaia. Ingtango maibakoba aganatgenmo, customer-ni review-koba anga ja·mano aganataigenok. Da·ode iko ka·sinatna donani ja·manode anga maibao turntable-o, iade adha kg-ni cake board-ko ra·emingna anga layer ka·angaigenok. Da·ode ian skogipako ka·mao donimna ka·angenga. Ian anga da·ode sugar syrup-de, ian orange-ko jakkala maina angara vanilla-chi tariani gimin orange biba man·jawamo uni gimin maibako crush-ko jimkale chiming on·eming iano anga cake-ko chijimatna gita jakkalaha. Indake dakenchim ong·a ong·ode cake-ara na·a orange essence-rang dongjagenchimoba cake-de bilongen similaia. Na·songba saobarang dike tarina sikenchim ong·ode nike tariataibo namaia cake-de toaia orange-an orange dakaia, maina iara orange crush-ara strong ong·ani gimin, maiba chiming dike brine cake-ko chijimatna jakkalgenchim ong·ode cake-de orange dakean bilongen similemingna toaiamo. Na·song essence-ko nangja aroba maibako nangjamo, maini agangen an·chingni fresh orange-rangkoba nangjaha ia crush-ko nike on·genchim ong·ode cake namaia. Da·ode ian layer-o anga orange crush-ko on·emingna matchotatenga. Ia orange crush-koba jimkale on·na gita nanga, indiba iade bilongen strong ong·a, na·song orange crush jakkalgiparangde ma·siaigen, strong ong·gipa flavor-rangkode agre bang·e on·na gita nangjamo. Uni gimin angade da·alde orange essence-ba dongja, fresh orange-koba jakkalja, niken ian crush-chian similataenga da·alde. Saobarang chanchinaba donga, namaiama vanilla sponge-ko tarieming orange cake tarigenchimoba similaigenma ine sing·atgenchim ong·ode anga aganataigenmo. Namaia, toaia, an·chingni orange maibako flavor on·na gita dakean toaiamo similaia namaia. Da·ode ian gimikkon anga maibakchi orange-chi chijimate ra·manaiaha. Da·ode anga cream-ko nongemingna ra·engjok. Da·ode ia crumb coat ka·e ra·chengenga pangna dakronga gita. Ong·jaode cake name dakemingna maibajawamo bismakrang ma·baken, uni gimin cake-ko rongtalatchengna gimikna skangba an·ching ua an·chingni crumb coat-ko, kosak gilgilko alamala repie ra·na nangamo cream-chi. Cream-chi nike repie ra·ora cake-ni bismakrang bang·e ma·bakja, ingtango final finishing manide ingtango last-o cream nonggenchim ong·omangba agrepile bisemsemrang ma·bakjawajok. Aro jerangan gital tarie gitalengachim uarangde fridge-o minit 20-rangna donchengemingna ingtango name dake repipilna gita man·genmo cream cake-ko. Da·ode iano anga baby pink ine aganaigenmo, light ong·a pink-de, bilongen colour agitalode an·tangde nitoprete nikjok. Na·song ia phone-o name clear ong·e nikama nikatjaema comment section-o janapataibojok. Colour nitoako bana man·jaengama an·tangde bilongen sile nikaha. Order ka·gipaba mamung design-ko aganatjamo bisongo maiba dongana, maibarang dongakon nikena bisong order ka·a, ia gipin jaba ong·jamo ching apsan kam ka·gipani iakoba order ka·aha. Biade ango cake Ra·chengaoni ian vanilla-ming orange-kosan bere ka·rongbataia. Ina agrede gipin flavor-rangkode bere ka·ade ka·rongja. December-oba bia ia orange-kon ka·a. Da·oba ian biade orange cake-ko order ka·enga. Bere to nikana orange cake-ko. Dakemna je jeni namnikamo, gimikan an·tangtangni namnikade dongtelaia. Da·ode ian side-niko matchotemna kosako anga smooth ka·emna ra·atengaha. Bilongen altuaie ia pakmarango design ka·na nangjagenchim ong·ode nike an·ching da·o scraper-rang dingtang dingtang dakgipa scrape dakgiparang dongomo, uachi ka·oba cake-kode bilongen bang·a bang·gijade nitodapata. Unigimin iarangkoba jakkalbo jerangan tarie gitalengachim, cake tariengachim uarangde ian dike dake scraper, scrape dakgiparangko ra·emingna jakkalna gita man·gen, an·ching market-rangoba man·amo. Da·ode ia anga rosette design-kode anga tariako mesokatna gita capture ka·na gita man·jajok mainanoba battery bon·changemingna anga iakode anga capture ka·na man·jajokmo. Da·ode ia side-o maiba kosa gap donggipakosa anga iano, ian apsan nozzle-chian taridapatengamo. Iakosan anga mesokatna gita man·aijok, kema ka·aibojok. Ia rosette design tarigipade ango bang·a, gipin video-rango bang·amo, na·song iange nina gitaba man·gen. Dakemna anga iano sugar ball-rangkoba jakkalachim, iarangkoba anga mesokatna gita man·jajok, kema ka·aiboha, anga matchot man·akosan mesokata gita ka·aijokmo. Ian simple ong·aia design-de. Na·songara sile nikama nikjama, angade an·tangde, an·tangni jakmakode nitoe nikaijok. Ia kosako rosette design tarigipaode on·tisa gipoksrangming aro ia angni pakma on·gipakon mix ka·emingna tarian dakemingna agitalode bilongen colour nitoe ong·kata, sile ong·katamo. Banoba pink, banoba white dakemingna ong·katemingna silaha agitalode colour-de bilongen nitojok. Na·songara sile nikama nikjama, comment section-o janapataibojok. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela.